Böyle eski bir fotoğraf makinesiyle çekilmiş hissi veren fotoğraflar için kullandığım uygulamanın adı Oldroll. Uygulamaya girdiğinizde sizi böyle bir fotoğraf makinesi karşılıyor. Fotoğrafı çekiyorsunuz, böyle telefon titriyor, film dönüyor falan, garip şeyler yapıyor. Buradan galeriden direkt kendi telefonunuza kaydedebilirsiniz. Ya da böyle ön kameraya çeviriyorsunuz sağdan. Buradan kendi fotoğrafınızı da çekebilirsiniz. İçinde Motorola da var. Benim eski telefonum ve büyük bir yaram var. 5. kattan aşağı düşürmüştüm bunu. Bunda da isterseniz fotoğraf çekebiliyorsunuz. İsterseniz de video modunu alıp bununla video çekebilirsiniz. Teşekkürler.